Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: pe bizin 600 Morisien pou travay lor bann bato krwazier. Ena enn exersis rekritman ki pe fer aktielman. 1065 planter dite pou gagn enn alokasion 8000 roupi par arpan later pou enn total 7,5 milion roupi. Enn soutien depi gouvernman swit a konfinnman akoz Covid-19. Bann planter Dubreuil finn gagn zot sek zordi. Chaîne américaine CNN finn konsakre enn gran reportaz lor sekter imobilie dan Moris. Smart City Mont Choisy ti o sant sa reportaz la avek so konsep inik akse lor golf. 28 000 tonn dese an mwins dan Mare Chicose pou lane dernier, bes bann konplint lie avek polision ek gaz a efe de ser, bann sif ki fer dibien nou lanvironnman. E deor, dan Latirki finn evakie plizier santenn abitan apre ki enn dife ti pe aprose avek enn santral termik. Si ou kontan lamer, bann vwayaz e sirtou si ou pe rod enn travay, sa linformasion la pou interes ou. Depi yer, ena enn exersis rekritman pou rod 600 Morisien pou travay lor bann bato krwazier. Se enn inisiativ Ocean Goers. Exersis la pe fer ziska le 7 out prosin. Plis detay avek Jalila Senali. Nitish Bihari ena 34 an. So rev se travay ankor enn fwa lor enn bato de krwazier, kouma li finn fer li avan pandan 9 an, me li finn bizin arete lakoz Covid-19. Azordi gramatin, sa abitan Belmar la finn donk fer deplasman dan kapital pou tant enn sans ankor enn fwa. Sa pou permet mwa renavige, real lor bato krwazier, revwayaze kom oparavan, sa la. Lexperyans ki, pou mwa, mo rapel, mo ti al Pol Nor e Pol Sid. Se bann plas kouma si mwa, mo ti pran mo kas, mo ti ale, zame mo ti resi. Oparavan, mo ti travay pou enn lot konpagni, me vi ke Covid-19, konpagni inn friz pou linstan, sa donn mwa enn lot sans pou apply e revwayaze ankor. Se sa mo rev, anfet. Parey kouma Nitish, boukou dimoun finn reponn prezan dan kad lexersis rekritman ki Ocean Goers pe fer, ena antou 600 post. Ocean Goers se enn konpagni ki reprezant MSC Cruise a Moris. Nou invit lapopilasion morisien, seki ena lexperyans dan hospitalite, pou zot vini, nou fer enn interview, nou gete si nou kapav trouv enn travay sur le bato pou zot. Morisien, zot travay bien sur le bato de MSC. Se pou set rezon ke MSC inn dir, "Ok, nou bizin 600 Morisien." Bann dokiman ki neseser, se zot pies idantite, zot paspor, zot STCW sirtou, si zot ena, Certificate of Character. Tou le process paperless, nou travay atraver Smartsheet, kot nou pena okenn pwin de kontak avek bann personn ki vinn fer aplikasion. Sa lexersis la pou fer ziska samdi le 7 out, depi 9 er ziska 4 er tanto, dan 246 Edith Cavell Court, dan Port-Louis. Se enn linformasion inportan pou bann etidian ki pe atann zot rezilta HSC e ki pe fer zot inskripsion dan enn liniversite. Dan enn emision yer swar, minis Ledikasion inn presize ki bann liniversite angle ou franse, zot informe alafwa par Cambridge e bann otorite morisienn lor dekalaz bann lexame ek proklamasion bann rezilta sa lane la. Bann rezilta ki pe atann pou septam, alor ki abitielman gagn sa an fevriye. Mo propoz ou enn extre emision Focus yer swar. Toulezan, mem kan lexame ti pe fer an novam, le rezilta ki ti pe vinn a Moris ti pe vinn 3 semenn apre le rezilta ki done an Angleter. E alor la osi, Cambridge inn fer nou konpran pou ki zot donn nou nou bann rezilta, parski fodre pa oubliye ki nou fer lezexame an zin e ki ena enn bien pli gran nonb delev ki pran par o zexame an zin e ki li tre difisil pou zot fini fer tou bann verifikasion neseser pou anvway nou nou rezilta e lalis de lorea. E alor, sa verifikasion la pran letan, e zot dir nou ki zot sistem li overloaded an zin, ena boukou zelev ki'nn konpoze. Se vre, ena bann kestion ki pe poze kouma pou fer admision, ena ta delev ki'nn gagn bann provisional, conditional admissions dan bann liniversite an Angleter e ayer. E la, Cambridge inn fer enn efor kot li finn kominik avek tou bann liniversite de Langleter e osi Lirlann, e osi la kot bann zelev inn demande pou ki inform tou sa bann institision la ki le rezilta de zelev morisien pou vinn le 17. Sertin zelev ki pe al an Frans, le minister finn kominik avek nou lanbasad an Frans pou demann li, nou anbasader kominik avek bann liniversite ki le rezilta de zelev morisien pe vinn le 17 septam, E nou finn osi kominik avek lanbasadris de Frans a Moris, ki li osi pe donn enn koudmin dan sa direksion la. Edikasion touzour, lor kestion vaksin pou bann etidian ki pe al deor, minis Lasante dir pou donn priyorite a sa bann etidian la. Dokter Kailesh Jagutpal ti pe intervenir dan emision Focus anime par Kavin Tapesar. Sa bann zelev ki pe konsider al fer zot bann letid aletranze la, eski ena bann vaksin a Moris ki pou permet zot gagn admision sur le teritwar etranze, par exanp an Erop ou Ostrali ou Zetazini? Zeneralman, nou pe trouve ki bann vaksin ki nou'nn fer, par exanp, le AstraZeneca, Covishield, ena plizier bann pei ki zot finn aksepte sa bann vaksin la. Nou, nou pou fer enn manier, nou pou donn sa bann zanfan la enn priyorite, sirtou sa bann vaksin ki nou ena a Moris, li a nou dispozision, nou ena a dispozision an se moman le Sputnik, nou ena le Sinopharm e nou pou ena osi biento la, nou pou ena le AstraZeneca. Se sir ki sa bann zanfan ki pe al etidie, nou pou donn zot sa vaksin la an priyorite, parski nou konpran ki sa bann liniversite la, zot ena, bann sertin pei ena bann kriter spesifik, alor nou pou met sa a zot dispozision, me anmemtan, si arive dan lavenir, kouma nou pe trouve lasitiasion ete, ena enn posibilite ki ena bann lezot vaksin ki deza nou finn fer, zot osi dousman, dousman pou gagn bann acceptance. Dakor. E dan enn kominike zordi, Minister Lasante ek Bien-être dir ki finn anrezistre 173 nouvo ka pozitif COVID-19 san sinptom, ek sis nouvo ka finn admet lopital ENT. 704 788 dimoun finn fer zot premie doz vaksin e 568 720 zot deziem doz. E bann dimoun ki finn fer zot de doz vaksin ena trwa fwa mwins sans pou vinn pozitif avek COVID-19, konpare a bann dimoun ki pa vaksine. E pou protez bann dimoun dan bann sekter stratezik, apartir le 15 out prosin, tou personel laeropor, lepor, prizon ek bann home bizin vaksine. Deza enn gran nonb, mazorite travayer sa bann sekter la finn fini fer zot vaksin. Plis ki 80 poursan pou sekter aeroportier, plis ki 70 poursan pou prizon e 95 poursan pou bann home. Maya Lutchman. Apartir 15 out prosin, vaksinasion kont le koronavirus pou obligatwar pou le personel de laeropor, du port, de la prizon e tou bann dimoun ki travay dan bann mezon de retret. Au vandredi 30 zilye, lamazorite du personel de sa bann sekter la ti deza vaksine, swa plis ki 80 poursan pou sekter aeroportier ek plis ki 70 poursan pou prizon. E pou bann mezon de retret, a se zour, plis ki 95 poursan du personel vaksine. Si le personel konserne pa kapav fer vaksin, lor avi medikal, zot bizin pas par enn panel de medsin du minister de la Sante. Komite rezional la, si li trouve ki la personn n'est pas éligible, li pou donn li enn sertifika medikal. Si le komite rezional pe gagn difikilte pou pran enn desizion, li pou refer pasian la ver le komite nasional pou pran la desizion final. A se zour, bien tigit dimoun dan Moris pa elizib a la vaksinasion kont COVID-19. Pou bann vaksin kom le Sinopharm, si la personn ena enn reaksion, enn alerzi sever a enn konponan du vaksin, li konsidere kom non elizib pou se vaksin Sinopharm. Ouswa la personn inn fer enn reaksion sever a enn premie doz du vaksin. Sputnik, se bann pasian ki ena bann reaksion ou alerzi sever a ninport ki prodwi, prodwi alimanter, frwi de mer, pistas, et cetera. Si ena bann reaksion sever, se bann sok anafilaktik, se bann angioedem, Quincke's edema e tou sa. Sa bann la pa pou elizib o vaksin Sputnik. Apre, bann pasian ki pe alete, zot pa elizib o vaksin Sputnik, me zot pou touzour elizib o vaksin Sinopharm. Epi, bann dimoun ansint, zot pa pou elizib ni o vaksin Sinopharm, ni o vaksin Sputnik. A note ki bann dimoun ki pa elizib bizin prodwir enn tes PCR negatif domwin 7 zour pou gagn akse a zot lie de travay, konformeman a bann dispozision des COVID-19 Restriction of Access to Specific Institutions Regulations 2021. Il est à noter ki vaksinasion li deza obligatwar pou le personel travayan dan bann sekter de lasante, ledikasion, pou le personel navigan d'Air Mauritius, pou seki transfer bann dimoun dan bann sant de karantenn, ainsi ki bann anplwaye dotel. 70 planter dite inn gagn enn alokasion 8000 roupi par arpan later zordi kouma enn ed finansier swit a konfinnman akoz Covid-19. Ototal, 1065 planter pou gagn sa soutien gouvernman la pou enn total 7,5 milion roupi. Se enn bann mezir pou relans sa sekter la. Bidze 2021-2022 prevwar preski 17 milion roupi pou finans winter allocation ek asa mwasoner. Deputy Prime Minister Steve Obeegadoo ek Minis Agro-Indistri Maneesh Gobin ti dan Dubreuil zordi pou donn bann sek a bann planter. Sylvana Paris-Mamed. Sa bann plantasion dite la dan Dubreuil, zot fer parti 940 arpan plantasion ki ena dan Moris. Zot apartenir a 1065 planter dan bann rezion kouma Midlands, Bois Chéri, Nouvelle-France ek Grand Bois. Lane dernier, pandan peryod konfinnman, bann planter pa finn kapav fer rekolt. Akoz samem, gouvernman pe donn zot enn led finansier, 8000 roupi par arpan terin. Ni nou kapav travay, ni nou kapav bouze, nanye nou pa'nn kapav fer. Me aster nou fini met nou karo dan lord, nou pe okip nou karo. Sa landrwa la, li pou ankouraz mwa. Wi, nou kapav aste disel, tousala, nou met dan karo la, nou okip nou karo. Depi laz 15 an, mo travay dan dite. Be, inn gagn 40 an depi mo pe kas fey, mo pe travay dan dite. E sirtou ti zone rouz isi, deryer Dubreuil, e bann planter, vremem, nou, sirtou nou marye, nou ena zanfan, nou ti pe fer sa mem pou nou gagn lavi. Me nou pa pe kapav kas bann fey la, fey inn fini grandi. Minister Agrikiltir inn anons ki pou donn 8000 roupi arpan pou bann planter. Sa inn tous nou. Vremem, nou santi nou satisfe, nou gagn ankourazman. Enn total 7,5 milion roupi pe debourse pou sa plan ded la. Apre Nouvelle-France lasemenn dernier, Minister Lagro-Indistri ti dan Dubreuil pou remet bann sek a bann benefisier. Nou kone avek le Covid konbien li difisil ek le sanzman klimatik, konbien li difisil pou bann planter dite ek le gouvernman avek le Premie Minis ki ena enn vizion pou ed bann pli dan problem. Se ankor enn prev ki gouvernman so leker avek bann dimoun ki soufer dan peryod Covid e dan tou fason ki nou pou kapav, nou pou akote bann dimoun ki bizin fer sakrifis e zordi bann planter dite pou donn enn kout zepol pou ede. Minis Maneesh Gobin ek PPS Gilbert Bablee inn koz lor relans sa sekter la an 2015 ek bann mezir gouvernman pou ankadre bann planter. Depi 2018 ziska zordi, 17,5 milion roupi finn debourse pou winter allowance ek bidze 2021-2022 prevwar 7,7 milion roupi adisionel. Sa lexersis finansie la prevwar osi 9 milion roupi pou ed bann planter aste bann mwasoner. Chaîne américaine CNN finn konsakre enn gran reportaz lor sekter imobilie dan Moris, a booming industry ou enn sekter krwasan. Bann profesionel morisien ki finn interviewe inn soulign bann bon oportinite sa indistri lokal la. Smart City Mont Choisy ti o sant sa reportaz la avek so konsep inik axe lor golf. Enn kont randi Abdel Boulaki. Often called the star and key of the Indian Ocean, Mauritius with its pristine Moris dekri kouma letwal de losean Indien par CNN ki finn difiz enn gran reportaz lor sekter imobilie dan Moris. Enn kreno an plin esor avek enn apor inportan de deviz etranzer pou Moris, komant lasenn amerikenn. Pou devlop le size, lastasion finn al a la rankont de trwa profesionel morisien ki angaze dan bann proze de konstriksion. Dabor, Jyoti Jeetun, ki okip li de la kreasion de la Mont Choisy Smart City dan le nor, enn konsep inik ki alie bann rezidans, enn park biznes ek bann lwazir avek aksan lor le golf, seki li finn dir a la CNN. This is the Mont Choisy Leisure Centre. Isi, se enn sant rekreatif Mont Choisy. Bann abitan Smart City pou kapav vinn isi pou relax, pou zot bienet. Larsitek Kevin Siew finn egalman intervenir. Sa konsiltan morisien la, li aktielman tre aktif dan renovasion plizier lotel dan Moris. The local architect, he knows the context, he knows also. Bann arsitek di pei, zot mie konn le kontex, le reglemantasion, le lwa. Li osi kestion de responsabilite. Larsitek lokal, li pou touzour la kan bizin li, kontrerman a larsitek etranze. Lot intervenan, se enn inzenier ki finn mont so prop lantrepriz pou aport so lexpertiz a lindistri di batiman. Vikram Budjon finn sirtou relev bann oportinite ek bann defi dan enn sekter an plin esor. With the advent of artificial intelligence, Avek larive de lintelizans artifisiel, nou pou bizin aziste nou expertiz dan lakonstriksion. Sa li pou sanz drastikman nou fonksionnman avek lantre an ze de lateknolozi avanse. Nou bizin pre pou sa. Lemision d'enn dire de 23 minit finn difize dan latrans Inside Africa de CNN ki ena enn for odians mondial. Nou koz lanvironnman. Lane dernier, kantite dese solid ki avoy dan Mare Chicose finn diminie par plis ki 28 000 tonn. Osi, bann emision gaz a efe de ser inn bese par rapor a 2019 e finn osi ena mwins konplint lie avek polision. Se bann dernie sif Biro Statistik. Plis detay avek Daniel Aitier. 10 % mwins emision gaz a efe de ser lane pase, enn ekivalan plis ki 4800 tonn dioxid karbonn kont plis ki 5000 tonn an 2019, apre absorpsion par bann pie ek later. Lane pase, anviron 28 000 tonn salte an mwins dan Mare Chicose, 509 000 tonn kont 537 000 tonn an 2019. Bann plint konsernan polision finn osi bese 22 % an mwins ki lane presedant. 382 plint anrezistre lor polision ler, tapaz, delo ize oubien bann loder. An 2019, ti ena 490. Ant 2019 ek 2020, siperfisi kann rekolte finn diminie par 3 %, me siperfisi dite finn ogmante par 29 ektar e bann legim 122 ektar. An 2020, finn gagn pli boukou lapli dan mwa de mars, avek enn mwayenn 405 milimet. Finn fer pli fre dan mwa dout, avek 9,2 degre dan Mon Dezert Alma. Bann pli gro tanperatir finn anrezistre an fevriye, plis ki 35 degre par exanp, dan Rivier Nwar. Bann nouvel deor, alor ki plizier pei finn anonse zot pou fer biento enn trwaziem doz vaksin anti-Covid. OMS pe demann enn moratwar lor sa bann doz de rapel la ziska septam. Direkter OMS pe dir preferab donn sa bann doz la pou bann pei ki pa finn kapav vaksinn zot popilasion. Me Lamerik dir li pa dakor parski li finn deza distribie plis ki 100 milion doz vaksin a bann pei mwins favorize. E Lamerik, zisteman, pe pans pou reouver so bann frontier a bann vwayazer ki finn konpletman vaksine, pe travay lor enn nouvo sistem ki pou met an plas apre. E bann vwayazer ki vinn depi Lafrans pou kapav al dan Langleter apartir le 8 out san ki bizin fer oto-izolman kan zot ariv laba, me a kondision zot finn fer zot de doz vaksin. E Lasinn, so kote, finn inpoz bann restriksion deplasman aletranze pou so bann resortisan akoz enn ogmantasion bann ka Covid dan lepei. Se donk pou evit bann kontaminasion siplemanter ki pou aret delivre tanporerman bann paspor ek lezot dokiman vwayaz. Bann sekouris tirk inn koumans evakiasion plizier santenn vilazwa par lamer zordi, apre ki enn gro dife ti pe aprose avek enn santral termik kot ena stokaz plizier milie tonn charbon. Sa bann insandi la depi enn semenn dan Latirki, se akoz bann vag saler extrem ki lie avek resofman klimatik, selon bann exper. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, antisiklonn dan sid Maskaregn pe mintenir enn letan fre lor nou rezion. E avi gro laoul pou res an viger pou Moris ziska 22 er zordi tanto. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou bon zordi tanto, tanperatir minimal pou mwins ki normal par 4 degre e pou varie ant 10 ek 13 degre lor bann oter e ant 15 ek 18 degre lor lakot. Letan pou parsielman niaze demin gramatin e pou vinn niaze dan lapremidi, prinsipalman dan lesid ek lor plato santral avek lapli. Tanperatir maksimal pou varie ant 19 ek 21 degre lor plato santral e ant 23 e 26 degre lor lakot. Divan pou soufle depi lest sid-est a 25 kilomet er avek bann rafal a 50 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou bien move andeor resif avek laoul depi sid-west, bann laoul 4 met oter dan bann lagon lwest ek lesid, kan lamare pou monte e sa pou diminie gradielman. Lamare pou ot zordi a 23 er 7 e demin a 12 er 55, li pou ba demin a 6 er e demin soley pou leve a 6 er 37 e li pou al kouse a 17 er 54. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.